alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hama de namna ikao ngamzidjuwao, usoni mwa ze swadaka ikao ngazendao na utolwa, apvenge ulawana nizo, ze nyakati rizambao zinu, ngasi harumwa omdji wa Nyumadzaha Bambao, pvwadzima na mze wahatru, bwana Ali Musa, ikao ngaridjo kaya Ali Musa hatsaha aide randzi hale, hapvo ikao hafanyishiha mwade ngairewe, kabisa, kabisa, apvenge hakautsaha aide haku haku, sha hunu ye taufiki, leo idja he namna inu haukaya wana wa Erdarasa, warenge karari ya utowa ze swadaka zahawo, usoni mwa ye iftar yahe omwezi mtukufu wa Ramadhani. Apvenge ulawana nizo baada ngarinjiao harumwa ye midji mbali na mbali. Hunu ika shabaha leo, rigabili hau riwaswili usoni mwa mze wahatru, ili ridje rimnike ye iftar yahahe na ribaliya riali 300, kama laada, haina mndru ngunikiwa riali 300, ani 300 euros, ili mndru yaangalie iftar yahahe, en attendant hosoni ho, namna ze situation zidjoka ukaya. Apvenge sha leo, de iftar apvenge rirumwa ne Erdarasa ya Ustadh Djibril, dje rihunike ye iftar yahaho inu, riali 300 kwezi. Marahaba mendji, tusha marahaba. Zimngu djo mwenye umuri, djo shirika si yondo tabia yo namna inu, yarisidia kama inu. Inshallah. Marahaba mendji, yapvo ngaridjo ukaza kifu pvanu, rimwambeni kazi djama pia salam ahsantum.